Sãn-biisi, y na n deng n pʋʋs-y lame yãmb sẽn yãk yam wotone na n kõsd ne télévision BF1 wã. Bãng-y tɩ ya Chibay wakat la wotone la nanda y Chibay zuraado. Sẽn bẽedb COVID-19 a wotone, bãng tɩ b sõora ket n tara paasg Burkina Faso kaane. Ad yaa neb 93 la 43 la sẽn bẽed mosã bã-kãngã Burkina Faso kaane. Rũndã raara b bilgame tɩ ned a yembr maan kaalem tɩ lebg ne 14 la bãaga kʋ Burkina Faso kaane. Ad yaa CFA ligd sẽn ta million 3 la nam kẽedbã sulla tɩ boone farãnda tɩ chef de file de l'opposition wã rɩk rũndã raara na n yãag ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wã yelle tɩ ba me na n tõog n koglge log toɛɛmã sẽn tʋmda log tɩ rɩɩrãmb n wã sẽn kẽ ne COVID-19 a bãagã. Ya wala sẽn dag n taas yãb mosã Burkina Faso kaan wã, ad yaa neb 143 la sẽn bẽed COVID-19 mosã rũndã wã. Ad yaa neb 18 la bãaga le yõk n paas yã bãmb 13 yaa wogdg kaane. A yiibu Bobo Dioulasso, a yiib me n be gorom gorom, a yembrã ad bãmb be Dedugu. La bãnge tɩ yaa neb 14 la sẽn paam laafɩ wotone tɩ lebg neb 149 la sẽn zoe n paam laafɩ wa Burkina Faso kaane. Sã n ne Service d'information du gouvernement seb sẽn bilgi, ad ned a yembr n maan kaalem yẽ bilgdã n bala tɩ mosã wa lebg ne 14 la COVID-19 a kʋ Burkina Faso kaane. Na yɩl na n sõng goof neera COVID-19 a bãaga zabrã pʋgã, na n kɩɩsba su la rɩka rũndã raarã. Bãng tɩ b ning b nug paoosẽ la CFA ligd sẽn ta million 3 la chef de file de l'opposition wã rɩk wotone na n yãag ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wa yelle. La ligdã wotone wã yaa na n tall n koglg log toɛɛmã yõore sẽn kẽ ne COVID-19. Kaseta soaba a Mamunata Kabore. Bãmb minimame n kɩɩsd naamã zãadba la wakat kãngã wa bãng n say tɩ bãmb yãagda naamã zãadba sẽn kẽede ne moorã ne coronavirusã bãagã wɛɛngẽ wã. Yaa seefa wa million 3 la b rɩk yã n na n tog n kõ ministère la ninga sẽn geta laafɩ wa yelle. Ligrã woto, chef de file de l'opposition politique ra tɩ yetɩ koɛɛ-koɛɛga CFOP parti rãmb sẽn paamã, ad yaa bãmb menga parti rãmbã sẽn be sullã pʋgã naag taaba ligdã lobr pʋgẽ. Chef de file de l'opposition tõnd sulla yaa naam kɩɩsda tɩ fɩrã jabre la taoor soaba tɩ kõ tõnd kõ taab yam tɩ rũndã wã zu-loɛɛgã n tar Burkina Faso rãmbã tɩ yaa bãag zu-loɛɛgã tɩ b modg sõng taaba n tigs ligdi n tar million 3 n na n wa sõng ministère de la Santé wã rãmba tɩ bãmb me naag sõng log toɛɛmã tɩ b sõng bãad dãmbã. Yaa sɩda tõnd yaa naam kɩɩsdba la pa daar fãa la tõnd kɩɩsd yaa zu-loɛɛgã yaa bãaga da la ninga fãa kõ sãn toe tɩ noog tõog n zabe tɩ bãagã le poorẽ. Bãagã sã n le poorẽ, tõnd na maneg n maneg politika. La tõnd me sẽn data, tõnd dat n dɩka koɛɛg rũnnã n pʋʋs log toɛɛmã, pʋʋs ministère de la Santé, pʋʋs gouvernement maanda fãa taam tɩ pa ta wo tõnd sã n na wa leoke. Tõnd yetame tɩ b tʋ sor ninga sã n na n kõ tõnd nin-bʋɩɩda laafɩ. Ministère la ninga sẽn geta laafɩ wa yell no-rɛɛsã kũun-kãngã pʋgẽ wã, a Emmanuel Sorgo, b na n pẽga kũun-kãngã wʋsgo sẽn wa n tog n yɩɩda CFOPã sul-dãmb no-kẽndre b sẽn ning taktem taka kɩrenga la b fãa na n naag taab moorã pʋgẽ sõng goos neemã Burkina Faso na tõoge n lebg n yɩ wa pĩndã wɛɛngẽ wã. Rẽnd b na n wĩnigame tɩ ligdã bãmb sẽn paam wotone wã, ad yaa bũmb sẽn sɩd na n sõnge moorã ne COVID-19 a bãagã wɛɛngẽ wã. Bala bãmb na n dɩka la. lame n lagm n da teed la niibã n sõngd nin-buiidã la log-toɛɛmbã tɩ b kogl b mensã n leb n paase bãmb na n daa tʋʋm teedo n leb n paas tɩto sẽn kẽede nimõor kãngã wɛɛngẽ wã. Parti la ninsba sẽn be CFOP sul pʋgẽ wã kellame n bed ne kũunã wotone n na n leb n bool Burkina Faso nin-buiidã gill fãa kɛpɩ tɩ b kell n yɩ wʋmdba la b sak n tũ no-kẽnda la ninsba log-toɛɛmbã sẽn dɩke n wilg tɩ ned fãa tũ n na n yɩl n gɩdg coronavirusã puugrã kell n yɩ wakato a Zéphirin Diabré sẽn na n bool nin-buiidã gill fãa kɛp me tɩ b lagm n gãd taab nusi la b modg n sõngd n taaba tɩ ad yaa wotone n bala la tõnd na n tõoge moorã ne COVID-19 a bãagã wɛɛngẽ. Tẽngã naaba a Roch Marc Christian Kaboré sẽn dɩk no-kẽndr ninsã na yɩl na n paam n koglg nin-buiidã yõog ne COVID-19 n tɩ yɩɩra tʋʋm noya zĩisẽ wã rasmã noorã wotone wã. Yãmb sã n tẽre wotone yɩ-yɩɩlmã tɩ b boone farãnda tɩ artiste rãmba ad bãmb dag n zẽgsa b koees wotone na n taas goofneerã bala tɩ b sẽn wa n dɩk no-kẽndr kẽensã wã ad b ka tol n tags yɩ-yɩɩlmbã yeel ye bãmb loogr poorẽ wã. Yãmb na n mikame tɩ yaa neb ninsã sẽn zãad b baa dãmba wala maki rãmba ad bãmb me zẽgs b koees n na n wilg b sũn-pa-noangã ne goofneerã no-kẽndr kẽensã wã tɩ bala bãmb me tagsrame tɩ no-kẽndr kẽensã goofneerã sẽn dɩkã ad b tol n yĩma bãmb yelle. Vẽenemã yaa ne a Mamunata Kabore. Sẽn tʋmd b kʋremda wɛɛngẽ wã loogr poore bãng say tɩ ad yaa sẽn zãad b maki rãmba walma baa dãmbã n na n zẽgs koeese. B koeesã zẽkre yaa tɩ bãmb tagsdame tɩ b yĩmã bãmb yelle sẽn kẽede ne no-kẽndr la ninga tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore sẽn dɩke n na n tõoge n modge tɩ b sõng wala tʋʋmdẽ la ninsba no-kẽnda la ninsba b sẽn dɩk n na n gɩdg bãagã puugri sẽn kɩt tɩ yɛla pa le yaa naana neb rãmbã. Bãmb me yaool n mi pa tɩ ad sã n ya wa gɛɛl mamsga neb la ninsba sẽn tʋmd b ne bãmba ad b sõora yaa sẽn kõn bãng n sõde ad yaa rẽnso tɩ b yi n na n kurg tẽngã taoor dãmb kãntɩɩga tɩ b tẽe bãmb me yelle. Tõnda na n zẽka no-kẽndre tɩ tẽngã rãmb meng bãnge tɩ tõnd yaa neb sẽn be ne bãmba, tõnd yaa neb sẽn leb n get so-maasã yelle, tõnd yaa neb tɩ tõnd me zãada zãma la n dat n yet tɩ bõe moor pʋgã be ned ka kedga linga yella waame tɩ tõnd ka togs be yaa yẽ n kɩte tɩ tõnd na n profit ne yãmb miskrã wã n togs b tɩ bãnge tɩ tõnd me sẽn be wã tõnd bee bãmb zug maasem yĩnga tõnd ka tar kaar to ye yaa Burkina la tõnd fãa bee tʋmne. Donc sã n wa gom nebã sõngre tɩ tõnd yaool n zãad zãma tɩ tõnd me ka wʋm tõnd me nengã wã yaa yẽ yĩnga la tõnd dat n bõse n yõk sɛɛga ne tẽngã soaalba tɩ b ges tõndo tɩ tõnd me ka neb sẽn paoode Burkina Faso sẽn so wã tɩ sãn na n ges neb sẽn be domaine kẽensã pʋga sã n na n kẽ yisi yaa zãma. Y bãng n saame tɩ tẽngã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore sẽn na n zẽgs koeesã b wĩnigame tɩ yaa wala ligd sõore sẽn na n ta seefa wa milliard koabga la b sẽn na n dɩke n yãag entreprise lame la ninsba sẽn be b nong pʋgẽ sẽn kẽede ne COVID-19 a bãagã wɛɛngẽ wã. Neb la ninsba sẽn tʋmd b maki rãmbe walma baa dãmb wã tõe tɩ bãmb entreprise rãmbã me naaga beene la b sẽn pa tolg n pʋd yʋʋr woto wã kɩtame tɩ nin-bãmba rabeem tarba neb na n wa ka sõdba n na n suk ye yaa reen-so tɩ b rat vẽenem. Sã n yet naagame tɩ tõnd ka paam ned sẽn na n pẽneg tõndo yell sã wa bee me tõnd tõe n naagame tɩ tõnd yʋʋra be tɩ tõnd menga ka bɩ tiiro yaa yẽ la tõnd sẽn dat tɩ tẽngã rãmb meng bãnge tɩ tõnd sẽn tar association wã bũmb sã wa bee b tõe n dɩka tõnd association wã yʋr yĩnga tɩ b sãn dat tõnd b tõe n paama tõnd me tõe n paama b lame yaa tõnd sẽn dat n paamã yĩnga la tõnd zĩnd ne yãmba. D sã n gom wala sẽn tʋmd b baa dãmbe walma maki rãmbã y fãa neeme tɩ b ka tolge n tar wala zĩig tiki-taki b sẽn dɩk bãmba n tog n yet tɩ ad yaa entreprise rãmbẽ wã sul kãngã pʋg la yãmb sẽn be ye ad yaa rẽn-so tɩ neb la niibã sẽn sob baa dãmba la maki rãmbã me rabeemã tar bãmba tɩ milliard koabga b sẽn dɩk n na n sõng entreprise rãmbã pʋgẽ wã bɩ bãmb ka wa paam bũmb ye. Y bãng n saam me tɩ minisr la ninga sẽn geta kʋremda zẽgsa koeese n wilgi tɩ yaa sẽn tas milliard a yembre n doglge la b sẽn dɩke n na n sõng wala sẽn be b kʋremda wɛɛngẽ wã rẽnd neb la ninsba sẽn zãadb n maki rãmba walma baa dãmba bãmb mi bãmb naaga sʋka pʋga bãmb pa naage rẽ fãa yaa sogsg b sẽn sogsd b mense n dat vẽenem rẽnda sẽn tũ ne bãmb sẽn yi wotone n na n seg kibã kɩtbã yaa tɩ b ratame tɩ goos neerã modge n tolg n yãk zĩig toor zalle wala tʋʋmã wɛɛngẽ n wilg tɩ bãmb bee beene tɩ sã n wa yaa goama bɩ bãmb me mi bãmb sẽn tõe n leng n kẽng zĩig ninga tɩ b yella tog n paam manegre. 2014 yʋʋmda sasa ad rag n yaa maki rãmb bɩ baad dãmba sõora na ta tusa nii la b sẽn dag n sõde wogd kaanẽ wã sẽn kẽede ne police municipal la sẽn dag n maan gɛɛla yʋʋma yoob loogr poore tɩ d sã n na n gese maki rãmbã sẽn tar pagsgã d tõe n mim bala t'a sõora yɩɩda wotone. Bãng tɩ artiste rãmba ad b kosba paama pidsg wotone lig ninga gofnera sẽn dɩk n na n sõng rɛm-rɛɛmba tɩ boone farãnda tɩ artiste rãmbã le paase neb ninsã sẽn tʋmd yibeoola zaabre na yɩ tɩ Burkina Faso kodomda la rog mika na n tõog paam pãng n paase bãnge tɩ ligrã b sã n gɛɛla wotone wã ada yikda CFA ligd sẽn ta milliard a yemb la million 65 la wotone wã artiste ninsã sẽn lagm n be sul ninga pʋg tɩ boone farãndã tɩ Syndicat national des artistes musiciens tɩ kõ Burkina Faso koɛɛ-koɛɛ sĩna muiba ad b sogsd b mensã na n bãnge ligrã wotone wã ada tʋʋmda ka na n wa ne bʋrgo wala sẽn kẽe ne ligrã menga pʋɩɩba wɛɛngẽ d na le tɩ paama Mamunata Kabore t'a le kõd vẽenem n paas. Ligda sõore na ta seefa wa milliard a yembre la million 65 wã tẽngã taoor dãmba sẽn dɩke na n yɩl n tõog n yãaga artiste rãmba ra tɩ yẽ tɩ rɛɛm dɛɛmdba n leb n paas neb la ninsba sẽn tʋmd Burkina Faso rog mika na paam ra sãnd n paasã ne neb ninsba me sẽn be b tourisme pʋgẽ wala sẽn tʋmd b wala lotel sẽn wã ligd kãnga b fɛɛg n na n tõogame n pʋɛ t'a zemse tɩ gom-toorã wa zĩnda pʋgẽ bãng n say tɩ woto yaa syndicat la ninga sẽn tigimda Burkina Faso artiste musicien rãmba ra tɩ yet tɩ yɩ-yɩɩndbã tɩ b boond ne nasaar n dee tɩ Syndicat national des artistes musiciens du Burkina koɛɛ-koɛɛga sĩna muibã sẽn sokda meng n getẽ sẽn wa n tog n yɩɩda sẽn kẽer ne ligd kãngã kũunã wɛɛngẽ wã yaa tɩ yaa bãmb n yi pipi n na n zẽgs koeese n bool goog neemã tɩ b sulg n ges n yãaga wala musicienba tɩ ligd kãngã b wa rɩke n na n tõog n kõ sõngr buud wɛɛngẽ la pa sõr bãmba n na n wala sulus la nii basb n luglgi tɩ na n ges ligdã pʋɩɩb võora ye. M yʋʋra yaa Auguste Sore musika pʋga boonda mam tɩ Dia Aris la Lumière maam n get formation syndicale la yelle tõnd sullẽ wã coronavirus a sɩngra paalem sẽn pag maki rãmbã la pag restaurant rãmbã tõnd n yɩ pipi n gʋls ministère tɩ ã rẽ tɩ b rɩk mesure nambã na yɩl n yã artiste rãmbã bala tõnd nonga zoe n neeme tɩ yaa vẽelga donc tõnd ka tõe n wa wʋme tɩ tõnd sẽn gʋls sebra a yɩ sababu tɩ président du Faso ne b discours b sẽn ka tog tõnd yella b lebg n wa poorẽ n wa kõ 1 milliard 25 millions tɩ b reege n sõng artiste rãmbã tɩ b na n wa vigl sula n na n zĩnd n tags ligda zãab wɛɛngẽ n na n zĩnd n gese ligda b na n maana wã tɩ tõog n ta artiste rãmbã tɩ b zĩlg sula wã n ka bool tõnd ye. Yella wotone wã sĩna muibã rãmb na n wilgame t'a yaool n yaa bũmb sẽn zabr bãmb yẽ la a ka tolg n ling bãmb zãnga bala ministra Abdul Karim Sango sẽn yaa ministr la ninga sẽn geta rog n mika yellã a pa tol n kõ bãmb sẽndika wã nonglem hal baa bilfu. D na n wilg n paasame tɩ ministre Abdul Karim Sango kell n ka rat syndicat wã meng yũug n wʋm ye yẽ yaa vẽelga tɩ noor wʋsgo tõnd deng n bõosa audience rãmbã tɩ b ka sak ye wa n yɩ ne pãng-pãngã rɩɩg n yãmb wʋma grève rãmbã tɩ b yaool n wa tõog n na n zĩnd na n sõs ne tõndo sõsga poorẽ me tõnd yẽeme tɩ organisation sõnga beẽ fãa b ningda tõnd de part et d'autre b ningda tõnd à côté b ka sakda n na n zĩnd n sõs ne artiste rãmbã syndicat ye yaa yẽ so tɩ tõnd dat n kell n wilg vẽelg rũnnã tɩ rẽ tɩ b bãnge tɩ b sãn dat tɩ culture kẽng taoore la b sãn dat me n rẽ tɩ ligdã zãab wɛɛng n bɩ yɩ vẽelga baa b ka naag tõnd me bʋ-pĩnd n bãng bala tɩ ligdã zãab sãn ka yɩ vẽelga artiste rãmbã ne bãmbã a yaa tɩ pɛrg lʋɩ baa nifrẽ. Sĩna muibã kellame n na n zẽeg koɛɛg n leb n tẽeg taoor dãmbã tɩ b le ges-gese n na n yãag artiste rãmbã sẽn kẽer ne wala ligd la ninga bãmb mengã sẽn nin n paam ne bãmb tʋʋmda wɛɛngẽ wã tɩ b boond tɩ droit d'auteur dãmba rẽ wɛɛngẽ b kota taoor dãmba ra tɩ yet tɩ wala BBDA wa sẽn get yel-kãngã tɩ b gese n lagm n yao yɩ-yɩɩndba b droit d'auteur dãmba avril la kiu pʋgẽ la b ra base t'a na n ta me wã wala b sẽn magda ye n wa n na n to baase sĩna muibã na n lebg n tẽega wala neb la ninsba gill fãa kɛpɩ sẽn tʋmd b rog mika wɛɛngẽ tɩ b kell n modge n tũ no-kẽnda la ninsba log-toɛɛmbã sẽn dɩke t'a tũubã sɩd tõe n gɩd covid-19 a bãagã piuugri tẽngã pʋgẽ wã. Sãn-biisi, yaa wala yãmb sẽn mi wã moasã y sɛba kiba ye. Le pays nenga yopoe wã rũnã avril rasmã wɛ a Remi Fulgence Dangenous yaa gouverneur nord-est ra wotoone wã sẽn tũ nob zaam n sɛka tɩ boond tɩ conseil de ministre. B bilgame bala tɩ zaame avril rasmã nii wã ligd ninga gouverneur sẽn tõog n gilli sẽn kẽ ne COVID-19 a bãagã sẽn tũ ne ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wã sẽn tõog n dees wotoone wã ada yikra milliard a yembre la million 969. Yẽ fãa wã ad yaa chèque rãmbã wɛɛngẽ neb ninsã me sẽn yãk b toor woto ne na n sõng gouverneur b sã n geel ligd kãngã wã a ra tata million 93. B le bilga conseil de ministre wã tɩ yaa burkinabɛ rãmb sõor sẽn ta bãmb 15 sẽn be tẽmsã taaba la sẽn bẽed COVID-19. D sã n yi Burkina Faso wotone, d na n teesa Mali soolem wã tɩ bala beene wã ONU Conseil de sécurité wa bee moab zugu na n yɩl tɩ b na n tõog n fãaga Mali opposant a yembrã b sẽn boond t'a Sumayila Sise wã. Nin-kãngã bãngẽ tɩ nin-wẽnsã rag n yõka lame almarsã rasem 15 wã sẽn looga a sẽn dag n digd b village wã sẽn yaa Nia-Funge wã Tombouctou soolem wã sẽn kẽ b sẽn boond a soab ne farãndã tɩ élection législative rãmbã sẽn zĩnd marsã rasem 17 wã sẽn looga la rasmã noorã wotone neb wʋsg zẽgsd b koeese na n yɩl na n taas tẽngã taoor dãmb bala tɩ b morge n basa a Sumayila Sise. Yaa ka lɛ na n yalse rũndã kɩbai wã wẽna kõd beoogo ne laafɩ.